Boże, sędzio sprawiedliwy, usłysz nasze wołanie. Bądź dla zmarłych dobrotliwy, okaż im zmiłowanie. Odpuść kary, daruj grzechy duszom zmarłych Twych wiernych. Błogiej udziel im pociechy w mękach ognia niezmiernych. Święta jest myśl i zbawienna, modlić się za zmarłymi. A Tobie, Boże, przyjemna, przeto nie gardź naszymi. Pokornymi modlitwami, ale z wielkiej litości, zmiłuj się nad dłużnikami Twojej sprawiedliwości. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Zmiłuj się nad duszami. Boże, Ty nam nakazałeś miłować wszystkich ludzi jak braci i siostry, także tych, których śmierć zabrała z tej ziemi. Wszyscy bowiem żyjemy w Tobie. Wszyscy zjednoczymy się z Tobą w jednej wierze i miłości. Dopomóż nam, miłosierny Boże, zawsze dążyć ku temu zjednoczeniu, z miłością pomagając naszym żyjącym braciom i siostrom radą i dobrym przykładem, a zmarłym modlitwą i zasługami płynącymi z naszych dobrych uczynków. Racz przyjąć tę modlitwę, a przez nieskończone miłosierdzie Twoje, przez mękę i śmierć Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, naszego Zbawiciela i Odkupiciela, zmiłuj się nad duszami zatrzymanymi w czyśćcu, które muszą odpokutować za swoje grzechy, zanim wejdą do Twojej chwały. Ześlij im Ducha Twego Pocieszyciela, aby je oświecił światłem i Twoją łaską oraz umacniał w nadziei Twego miłosierdzia. Racz je wprowadzić do Królestwa Twojej chwały za przyczyną Najświętszej Maryi Panny i wszystkich Twoich świętych, jak również przez modlitwy Twego Świętego Kościoła i nas wszystkich, niegodnych sług Twoich, którzy błagamy dla nich o Twe zmiłowanie. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Modlitwa za zmarłych. Boże, miłosierny Panie, daj duszom sług i służebnic Twoich miejsce w niebie, błogosławiony pokój i jasność Twojego światła. Panie, wysłuchaj łaskawie naszych modlitw za dusze sług i służebnic Twoich, za które się modlimy, prosząc, abyś je przyjął do społeczności swoich świętych. Spraw, prosimy Cię, Panie, aby dusze sług i służebnic Twoich, oczyszczone ze swoich win, otrzymały przebaczenie i wieczny odpoczynek. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Modlitwa za zmarłego w rodzinie. Najświętszy Panie, Wszechmogący Ojcze i Wieczny Boże, w Jezusie Chrystusie, Synu Twoim, jaśnieje nam nadzieja zbawiennego zmartwychwstania. Wprawdzie przygniata nas silnie konieczność śmierci, jednak podnosi nas na duchu obietnica przyszłej nieśmiertelności. Wierzącym w Ciebie, Panie, życie nie może już być odebrane. Będzie ono tylko inaczej ukształtowane, gdy rozpadnie się w proch dom ziemskiego pielgrzymowania. Będzie dla nas przygotowana w niebie wieczna Ojczyzna. O Boże, uczyń życiodajną nadzieję w naszych sercach i dozwól, by ona pocieszyła nas w cierpieniu, którym jesteśmy nawiedzeni. Przygotuj i nas przez Ducha Świętego na ten wielki dzień chwały, gdy wskrzesisz wszystkich zmarłych, oraz dopomóż nam stanąć przed Twoim obliczem wraz ze wszystkimi miłującymi Cię, którzy nas wyprzedzili. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Zmiłuj się nade mną, Boże, w swojej łaskawości. W ogromie swego miłosierdzia wymasz moją nieprawość. Obmyj mnie zupełnie z mojej winy i oczyść mnie z grzechu mojego. Uznaję bowiem moją nieprawość,
a grzech mój mam zawsze przed sobą. Tylko przeciw Tobie zgrzeszyłem i uczyniłem, co złe jest w Twych oczach, także się okazujesz sprawiedliwy w swym wyroku i prawy w swoim osądzie. Oto zrodzony jestem w przewinieniu i w grzechu poczęła mnie matka. Oto Ty masz upodobanie w ukrytej prawdzie, naucz mnie tajników mądrości. Pokrop mnie hizopem, a stanę się czysty. Obmyj mnie, a nad śnieg wybieleję. Spraw, bym usłyszał radość i wesele. Niech się radują kości, któreś skruszył. Odwróć oblicze swe od moich grzechów i wymasz wszystkie moje przewinienia. Stwórz, o Boże, we mnie serce czyste i odnów w mojej piersi ducha niezwyciężonego. Nie odrzucaj mnie od swego oblicza i nie odbieraj mi świętego ducha swego. Przywróć mi radość z Twojego zbawienia i wzmocnij mnie duchem ochoczym. Chcę nieprawych nauczać dróg Twoich i nawrócą się do Ciebie grzesznicy. Od krwi uwolnij mnie, Boże mój Zbawco. Niech mój język sławi Twoją sprawiedliwość. Otwórz moje wargi, Panie, a usta moje będą głosić Twoją chwałę. Ty się bowiem nie radujesz ofiarą i nie chcesz całopaleń, choćbym je dawał. Moją ofiarą, Boże, duch skruszony. Nie gardzisz, Boże, sercem pokornym i skruszonym. Panie, okaż Syjonowi łaskę w Twej dobroci. Odbuduj mury Jeruzalem. Wtedy będą Ci się podobać ofiary zgodne z prawem, dary i całopalenia. Wtedy będą składać cielce na Twoim ołtarzu. Racz wiekuiste dać odpoczywanie duszom umarłych, najłaskawszy Panie, a światłość wieczna niechaj im przyświeca. Niech oglądają Twe najświętsze lica. Uwolnij, Panie, wiernych zmarłych duszę, w Twym miłosierdziu daruj im katusze. Niech im Twa łaska, miłosierny Boże, ujść Twego gniewu w sądu dzień pomoże. Litania za zmarłych. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu, Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco, Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Wszyscy święci aniołowie i archaniołowie, módlcie się za nimi. Wszystkie święte niebieskie duchy, módlcie się za nimi. Wszyscy święci patriarchowie i prorocy, módlcie się za nimi. Wszyscy święci apostołowie i ewangeliści, módlcie się za nimi. Wszyscy święci niewinni młodziankowie, módlcie się za nimi. Wszyscy święci męczennicy, módlcie się za nimi. Wszyscy święci biskupi i wyznawcy, módlcie się za nimi. Wszyscy święci doktorzy Kościoła, módlcie się za nimi. Wszyscy święci kapłani i lewici, módlcie się za nimi. Wszyscy święci zakonnicy i pustelnicy, módlcie się za nimi. Wszystkie święte panny i wdowy, módlcie się za nimi. Wszyscy święci i święte Boże, módlcie się za nimi. Bądź im miłościw, przepuść im, Panie. Bądź im miłościw, wysłuchaj nas, Panie. Od mąk czyśćcowych wybaw ich, Panie. Przez Twoje wcielenie wybaw ich, Panie. Przez Twoje narodzenie wybaw ich, Panie. Przez Twój chrzest i post święty wybaw ich, Panie. Przez trudy Twego życia wybaw ich, Panie. Przez krzyż i mękę Twoją wybaw ich, Panie. Przez śmierć i pogrzeb Twój wybaw ich, Panie. Przez zmartwychwstanie Twoje
wybaw ich, Panie. Przez wniebowstąpienie Twoje, wybaw ich, Panie. Przez zesłanie Ducha Świętego Pocieszyciela, wybaw ich, Panie. My, grzeszni, Ciebie prosimy za cierpiącymi duszami, wysłuchaj nas, Panie. Abyś duszom zmarłych ich winy odpuścić raczył, wysłuchaj nas, Panie. Abyś im resztę kary za grzechy darować raczył, wysłuchaj nas, Panie. Abyś je z czyśćca wybawić raczył, wysłuchaj nas, Panie. Abyś je do życia wiecznego przyjąć raczył, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Uwolnij, Panie, duszę wszystkich wiernych zmarłych od wszystkich ich więzów. Módlmy się. Boże, Stwórco i Odkupicielu wszystkich wiernych, udziel duszom sług i służebnic Twoich odpuszczenia wszystkich grzechów. Niech przez pokorne prośby nasze dostąpią zbawienia, którego zawsze pragnęły, który żyjesz i królujesz przez wszystkie wieki wieków. Amen. Modlitwa do Matki Bożej za dusze w czyśćcu cierpiące. Najświętsza Panno nieustającej pomocy, Matko litościwa, racz spojrzeć na biedne dusze, które sprawiedliwość Boża zatrzymuje w płomieniach czyśćcowych. Są one drogie dla Twego boskiego Syna, gdyż zawsze Go kochały i teraz gorąco pragną być blisko Niego, lecz nie mogą zerwać swych więzów, które je trzymają w palącym ogniu czyśćca. Niech się wzruszy Twe serce, Matko litościwa. Pośpiesz z pociechą dla tych dusz, które Cię zawsze kochały i teraz ślą do Ciebie swe westchnienia. Wszak są to Twoje dzieci. Bądź więc im pomocą, nawiedzaj je, osładzaj ich męki, skróć ich cierpienia i nie zwlekaj z ich wybawieniem. Amen. Modlitwa świętej Gertrudy za zmarłych. Boże miłosierny, z tronu Twojej chwały wejrzyj na biedne dusze w czyśćcu cierpiące. Wejrzyj na ich karanie i męki, jakie ponoszą, na łzy, które przed Tobą wylewają. Usłysz ich błagania i jęki, którymi wołają do Ciebie o miłosierdzie. Zmiłuj się nad nimi i odpuść im grzechy. Wspomnij, najłaskawszy Ojcze, na mękę, którą Twój Syn podjął dla nich. Wspomnij na krew przenajświętszą, którą za nich wylał. Wspomnij na gorzką śmierć Jego, którą dla nich podjął i zmiłuj się nad nimi. Za wszystkie ich przewinienia, których się kiedykolwiek dopuściły, ofiaruję Ci przenajświętsze życie i wszystkie czyny Twego najmilszego Syna. Za zaniedbania popełnione w Twojej świętej służbie ofiaruję Ci Jego gorące pragnienia. Za opuszczenie dobrych i zbawiennych spraw ofiaruję Ci nieskończone zasługi Twego Syna. Za wszystkie krzywdy, jakich od nich doznałeś, ofiaruję Ci wszystko, co Ci kiedykolwiek miłego świadczyły. Na koniec, za wszystkie męki, które słusznie muszą cierpieć, ofiaruję Ci wszystkie pokuty, posty, czuwania, modlitwy, prace, boleści, krew i rany, mękę i śmierć niewinną, którą z najgorętszej miłości cierpiał za nas najmilszy Twój Syn. Błagam Cię, abyś raczył przyjąć te ukochane dusze do rajskiej szczęśliwości, aby Cię tam wielbiły na wieki. Amen. Modlitwa świętej Gertrudy za dusze czyśćcowe. Niech Jezus Chrystus, dla nas ukrzyżowany, zmiłuje się nad Wami, dusze bolejące. Niech swoją krwią zagasi pożerające Was płomienie. Polecam Was tej niepojętej miłości, która Syna Bożego sprowadziła z nieba na ziemię i wydała na okrutną śmierć. Niech się ulituje nad Wami, jak okazał swe miłosierdzie dla wszystkich grzeszników, umierając na krzyżu. Jako zadośćuczynienie za Wasze winy, ofiaruję tę synowską miłość, jaką Jezus w swym bóstwie kochał swego przedwiecznego Ojca, a w najświętszym człowieczeństwie najmilszą swoją Matkę. Amen. Psalm 130. Z otchłani grzechu ku Bożemu miłosierdziu. Z głębokości wołam do Ciebie, Panie. O Panie, wysłuchaj głosu mego.
Nakłoń swoich uszu ku głośnemu błaganiu mojemu. Jeśli zachowasz pamięć o grzechach, Panie, Panie, któż się ostoi? Ale Ty udzielasz przebaczenia, aby Ci służono z bojaźnią. W Panu pokładam nadzieję. Nadzieję żywi moja dusza, czeka na Twe słowo. Dusza moja oczekuje Pana bardziej niż strażnicy świtu, bardziej niż strażnicy świtu. Niech Izrael wygląda Pana. U Pana bowiem jest łaska i w obfitości u Niego odkupienie. On odkupi Izraela ze wszystkich jego grzechów. Modlitwa za zmarłego o przyjęcie duszy. Panie, nakłoń Twego ucha ku naszym prośbom, gdy w pokorze błagamy Twego miłosierdzia. Przyjmij duszę sługi Twego, której kazałeś opuścić tę ziemię do krainy światła i pokoju i przyłącz ją do grona Twych wybranych. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Modlitwa za zmarłego o uwolnienie od grzechów i kar. Panie, Boże Wszechmogący, ufając Twemu wielkiemu miłosierdziu, zanoszę do Ciebie moją pokorną modlitwę. Wyzwól duszę Twego sługi od wszystkich grzechów i kar za nie. Niech święci aniołowie jak najprędzej zaprowadzą ją z ciemności do wiekuistego światła, z karania do wiecznych radości. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Akty strzeliste za zmarłych. Boże, miłosierny Panie, daj duszom sług i służebnic Twoich miejsce w niebie, błogosławiony pokój i jasność Twojego światła. Panie, wysłuchaj łaskawie naszych modlitw za dusze sług i służebnic Twoich, za które się modlimy, prosząc, abyś je przyjął do społeczności swoich świętych. Spraw, prosimy Cię, Panie, aby dusze sług i służebnic Twoich, oczyszczone ze swoich win, otrzymały przebaczenie i wieczny odpoczynek. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, ratuj duszę z mąk czyśćcowych, boś jest miłosierny. Jezu, przepuść i wysłuchaj, zmiłuj się nad nami. Ratuj duszę z mąk czyśćcowych Twymi zasługami. Matko, uproś i przebłagaj, przyczyń się za nami. Ratuj duszę z mąk czyśćcowych Twymi przyczynami. Najłaskawszy Jezu, miłośniku dusz, błagam Cię przeskonanie serca Twego Przenajświętszego przez boleści Matki Twojej Niepokalanej. Obmyj we krwi swojej grzeszników całego świata i tych, którzy w tej chwili konają, i tych, którzy dziś umrzeć mają. O serce Jezusa konające, zmiłuj się nad duszami w czyśćcu cierpiącymi i nade mną, nędznym grzesznikiem. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci na wiek wieków. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci na wiek wieków. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci na wiek wieków. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci na wiek wieków. Amen.
Wieczny odpoczynek rachać im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci na wiek wieków. Amen. Wieczny odpoczynek rachać im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci na wiek wieków. Amen. Wieczny odpoczynek rachać im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci na wiek wieków. Amen. Wieczny odpoczynek rachać im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci na wiek wieków. Amen. Wieczny odpoczynek rachać im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci na wiek wieków. Amen. Wieczny odpoczynek rachać im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci na wiek wieków. Amen. Wieczny odpoczynek rachać im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci na wiek wieków. Amen. Wieczny odpoczynek rachać im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci na wiek wieków. Amen. Wieczny odpoczynek rachać im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci na wiek wieków. Amen. Wieczny odpoczynek rachać im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci na wiek wieków. Amen. Wieczny odpoczynek rachać im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci na wiek wieków. Amen. Wieczny odpoczynek rachać im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci na wiek wieków. Amen. Wieczny odpoczynek rachać im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci na wiek wieków. Amen. Wieczny odpoczynek rachać im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci na wiek wieków. Amen. Wieczny odpoczynek rachać im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci na wiek wieków. Amen. Wieczny odpoczynek rachać im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci na wiek wieków. Amen. Wieczny odpoczynek rachać im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci na wiek wieków. Amen. Wieczny odpoczynek rachać im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci na wiek wieków. Amen. Wieczny odpoczynek rachać im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci na wiek wieków. Amen. Wieczny odpoczynek rachać im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci na wiek wieków. Amen. Wieczny odpoczynek rachać im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci na wiek wieków. Amen. Wieczny odpoczynek rachać im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci na wiek wieków. Amen. Wieczny odpoczynek rachać im dać, Panie,
a światłość wiekuista, niechaj im świeci na wiek wieków. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista, niechaj im świeci na wiek wieków. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista, niechaj im świeci na wiek wieków. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista, niechaj im świeci na wiek wieków. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista, niechaj im świeci na wiek wieków. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista, niechaj im świeci na wiek wieków. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista, niechaj im świeci na wiek wieków. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista, niechaj im świeci na wiek wieków. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista, niechaj im świeci na wiek wieków. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista, niechaj im świeci na wiek wieków. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista, niechaj im świeci na wiek wieków. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista, niechaj im świeci na wiek wieków. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista, niechaj im świeci na wiek wieków. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista, niechaj im świeci na wiek wieków. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista, niechaj im świeci na wiek wieków. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista, niechaj im świeci na wiek wieków. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista, niechaj im świeci na wiek wieków. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista, niechaj im świeci na wiek wieków. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista, niechaj im świeci na wiek wieków. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista, niechaj im świeci na wiek wieków. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista, niechaj im świeci na wiek wieków. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista, niechaj im świeci na wiek wieków. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista, niechaj im świeci na wiek wieków. Amen.
Wieczny odpoczynek rachać im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci na wiek wieków. Amen. O rany najczcigodniejsze, będące dowodem Jego nieskończonej ku nam miłości, zmiłujcie się nad duszami w czyśćcu cierpiącymi i nade mną, nędznym grzesznikiem. Wieczny odpoczynek rachać im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci na wiek wieków. Amen. Wieczny odpoczynek rachać im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci na wiek wieków. Amen. Wieczny odpoczynek rachać im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci na wiek wieków. Amen. Wieczny odpoczynek rachać im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci na wiek wieków. Amen. Wieczny odpoczynek rachać im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci na wiek wieków. Amen. Wieczny odpoczynek rachać im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci na wiek wieków. Amen. Wieczny odpoczynek rachać im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci na wiek wieków. Amen. Wieczny odpoczynek rachać im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci na wiek wieków. Amen. Wieczny odpoczynek rachać im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci na wiek wieków. Amen. Wieczny odpoczynek rachać im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci na wiek wieków. Amen. Wieczny odpoczynek rachać im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci na wiek wieków. Amen. Wieczny odpoczynek rachać im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci na wiek wieków. Amen. Wieczny odpoczynek rachać im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci na wiek wieków. Amen. Wieczny odpoczynek rachać im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci na wiek wieków. Amen. Wieczny odpoczynek rachać im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci na wiek wieków. Amen. Wieczny odpoczynek rachać im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci na wiek wieków. Amen. Wieczny odpoczynek rachać im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci na wiek wieków. Amen. Wieczny odpoczynek rachać im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci na wiek wieków. Amen. Wieczny odpoczynek rachać im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci na wiek wieków. Amen. Wieczny odpoczynek rachać im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci na wiek wieków. Amen.
Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci na wiek wieków. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci na wiek wieków. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci na wiek wieków. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci na wiek wieków. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci na wiek wieków. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci na wiek wieków. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci na wiek wieków. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci na wiek wieków. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci na wiek wieków. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci na wiek wieków. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci na wiek wieków. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci na wiek wieków. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci na wiek wieków. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci na wiek wieków. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci na wiek wieków. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci na wiek wieków. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci na wiek wieków. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci na wiek wieków. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci na wiek wieków. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci na wiek wieków. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci na wiek wieków. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci na wiek wieków. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie,
a światłość wiekuista, niechaj im świeci na wiek wieków. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista, niechaj im świeci na wiek wieków. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista, niechaj im świeci na wiek wieków. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista, niechaj im świeci na wiek wieków. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista, niechaj im świeci na wiek wieków. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista, niechaj im świeci na wiek wieków. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista, niechaj im świeci na wiek wieków. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista, niechaj im świeci na wiek wieków. Amen. Dusze święte, któreście zeszły z tego świata i jesteście w niebie, módlcie się za mną i proście o wszelkie potrzebne mi łaski. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.